Assam the Don Bosco University na Yubo Erega Pangtokiba AIU gi Kuntrama Palaksuba Inter University Northeast Zone Youth Festival Lisuni Kuma Kuntaruk Unifest Manipur University na overall champion gi title logduna Manipur gi mingchet porpungam krai Association of Indian Universities AIU gi minyang makada Haukiba tang tara turutagi kun foba Pangtokiba Unifest aduda overall champion oirakraba Manipur University gi cultural gi team ngase Imphal International Airport thunglaki cultural team adu Manipur University Students Union Musuamade University asige mahiro sina harau taram oktona puning thawetki MU ge cultural team adu bolu singkiba University asige cultural coordinator Dr. Khumcham Ravindra Hai AIU ge makada National Youth Festival ge sarwamoina Northeast Zone ge Sen Nipan ge University kun mathoi ge lakko mahiro sina saru yaduna Unifest asi pangthokpani Festival azugi category events in the Manipur University ki cultural team na sahi taram doi gi matung da ahan moina overall team champion oi bangam lakpa asi nungai ba fawi Manipur University masigi cultural team na Unifest aduda music amadi literary gi subcategory da mana kya fanguna champion oi bangam ki Guwahati University na sahi manga thana na Unifest overall champion oirga lakibadu handaki sahi sidadi Guwahati University na mamang thakta phangkiba medal masing adudagi Manipur University na masing hena fangbang namki haina Dr. Khumcham Ravindra na fangdoki Youth Festival की पार्ट अमोइना कोई इंडिया की रीजन तो हम रीजन मरी नॉर्थ जोन ईस्ट जोन नॉर्थ ईस्ट जोन साउथ जोन वेस्ट जोन हाइरिबो जोन सिंग मरकता कोई नॉर्थ ईस्ट जोन की नॉर्थ ईस्ट स्टेट नेपाल की मनुंग दले बा यूनिवर्सिटी कुना थोइना सरुक याबा अदुगुम लबा नॉर्थ ईस्ट की कुनथामा पलक सुबा एआईयू की यूथ फेस्टिवल से कोई इवेंट कैटेगरी इवेंट मखल खलकता म्यूजिक ता दुग थिएटर दा literary da koi dance da hairiba sub category maris de gi makada category mayam pangthokpa adugum raba festival sida akoi gi university na sahi hauki sai traum dogi matungda ahan boina hairo festival se Guwahati University na sahi manga je thanga na unbeatable na team champion or prose handi ki sahi da koina to na sub category da music ama de koi literary da koina yamna ahen ba prize phangduna koi champion or pa duga overall da so mo koi se koina hairiba han gi Guwahati University na phangamba medal dugi prize dugi matha koina phangja dugi matha na कोई सेंडक से आमना चौबो चैंपियन नॉट ओनली चैंपियन नतबा चैंपियन जी आम चावना दुक मेटिक फंकन दा कोई से अखोई की एआईयू ना मोगी रिप्रेजेंटेटिव कोई जॉइंट सेक्रेटरी अदुगा मो कोई एडवाइजर ला ऑब्जर्वर लाक सिंगसिना नखोई दी नखोई मणिपुर खक्ते की नते नॉर्थ ईस्ट खक्ते की नते नखोई कन्न होनरसी नेशनल की लेवल दा कोई से दुमाइना अमो केन प्राइज लोबा चैंपियन ओबी आगनी हैबगे अखोई एनकरेजमेंट थागत पिबा काय आग लोने नखोई से सुमाइन तो कोई मणिपुर की दमकता मणिपुर यूनिवर्सिटी दमकता कोई कल्चर की लमदा कोई माई पुदुना लाक्सबन Numit mangani subna pangthokiba Unifest aduda SKTV News ki News anchor Jesse Thiamna Western Vocal Solo Eventa ahum suba takiba loina Western Vocal Group Eventa na ahan position lauki Jesse Thiamna fondorpada anaki festival asida Manipur University na champion oibang ngamnakiba siga iroidana mathang tha March da senai da pangthokodoriba National Youth Festival da saruk yarugani masida India ki towan ba masang naiba University nifudagi lakpa mahiroi singa athoi hen tanabagi asoba platform ama su phangmangam lagani Madudasu Manipur University na angam mathak ta honaduna Manipur gi mingchat makhata na purungna bahna gani masida miyamna minungsigi matenga loina na sagot pi haina Jesse na fongdoki MU की team ना overall team champion so है अदुगा आइगे नदी आइगे दी western vocal solo दा third position लौर है अदुगा western group तना first position लौर है कोई team ना अदुगा मैं से लौर है अनुआए तो कोई दो चेन्नई दा national की compete तो उधने 10 लगी ना 15 लगी हो उधने March की so अदुगी अमु rehearsals लौरगा अदुगा अमुका compete तो उधने more than 40 universities अदुमाइना तो national की अमुका ready और इन्हें कोई दो अदुगा कोई nationals की अमुका compete चटदा अखोय MU टीम सु मैम खन होना के दगा मैम की सपोर्ट सु पामे देना मैम सा अखोय दमकता प्रेयर तो बियो अदुगा अखोय सु मैम की मिंचित प्रोग्राम होना के दगा अखोय MU के मास प्रोग्राम होना के